Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Oh! Assalamualaikum teman-teman. Perkenalkan, nama saya Setia Budiarti dari kelas 12 Askup 2. Di sini saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batu efektif pada Monavio. Silahkan tonton. Pertama, kita verifikasi data pasien dulu, dan yang kedua kita siapkan alat-alat yang ada di sini, yaitu apron, air minum, sputum, pak instrumen beserta handscoon, bengkok, hand sanitizer, handuk, dan beserta dan jika seluruh alat sudah tersedia, kita langsung ke pasiennya. Mari. Assalamualaikum. Selamat pagi, Ibu. Pagi. Nah, dengan video ya. Perkenalkan, saya Perawat Setia yang berjaga pada saat ini. Saya akan melakukan tindakan melatih latihan teknik nafas dalam dan batu efektif. Apakah Ibu bersedia? Ya, dulu saya sedang buka Instagram. Baik, Bu, kita akan mulai ya. Langsung salam balik ya, Ruis. Serum. Serumnya bisa. Aku nafas dalam rambut piye. Luwe ora apa-apa. Baik. Nanti nih. Baik, Bu, saya akan mulai latihan nafas dalamnya ya. Ibu bisa coba ikuti saya, Bu. Baik, sekarang nafas dengan perlahan, hidup, Bu. Keluarkan, perlahan, hidup. Keluarkan, hidup lagi. Keluarkan. Baik, Bu, selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu teknik batu efektif. Apakah Ibu bersedia? Iya. Silakan, Bu, minum dulu. Ibu, nanti dahaknya di sini ya, Bu. Silakan Ibu tarik nafas, buang, contoh dulu. Minum dulu. Ya. Baik, Bu, misi saya angkat dulu, nggih. Baik, Bu, semua tindakan telah saya lakukan. Bagaimana perasaan Ibu? Saya sudah merasa lega dan nyaman, Bu. Baik, kalau seperti itu tugas saya sudah selesai dan saya pamit undur diri ya, Bu. Terima kasih. Sekian video dari saya dan terima kasih.